Anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi met wa ƀôn sang anih tơjĕ, hăng tơlơi pơdah đĭ, sui wăt kơ mơi pơdah đĭ kơ tơlơi yă glai. Mơtă mơtăn lăm thưr kơ ană ƀôn sang plơi pla ta dŏ tui duah, tui sem lăng. Anŭn yơh ta ƀuh anai met wa ah, kơ mơi hmâo mă lu kơ tơlơi pơhing mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta kơƀah hĭ tơlơi khăp, kơƀah hĭ tơlơi pap, ƀu hmâo djơ̆ sĕ rơnŭk hlâo ôh. Yua hơget lĕ rơnŭk anai tơlơi anŭn lĕ, yua dah rơnŭk anai lĕ mơ̆ng hmâo pơhiăp Ơi Adai, ñu pơtă hlơi ƀing đaŏ ñu thâo, hmâo kơ tơlơi hrơi giăm hrơi tuč ñu laih. Anŭn yua ta ƀuh giăm tơlơi tuč anai hiư̆m pă. Ơi Adai lĕ ră mơnuih ta mĭ ană kăn thâo khăp nao rai, ayŏng adơi kăn thâo khăp nao, pơmĭn nao rai mơ̆n. Laih dơ̆ng hmâo tơpul hăng tâo pơkah pơdjai tơdruă. Ƀu hmâo tơlơi khăp ta ƀing yua hrơi tuč laih. Anŭn anai ñu lĕ hiư̆m pă. Tơlơi anai lĕ ta ih ƀuh giăm hrơi či tuč truh. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Kheng klin mĕč kơman. Djŏp anih mơ̆n tơpă. Laih dơ̆ng tơlơi pơrnač, pơrjư̆, pơkôt, ƀu hmâo tơlơi khăp dơ̆ng ôh. Ih ƀuh anai ƀơi anih lŏn čar Việt Nam anai. Ană ñu pô ñu dlăm mơ̆ng djah mơ̆n. Tơkeng mơ̆ng tian mă dlăm hĭ đa, plĕ mơ̆ng hlŏng ih đa. Sang ih đa, ƀu yơh. Laih dơ̆ng hăng tâo. Laih dơ̆ng hmâo tơpul, mĭ ană pơmĭn nao rai mơ̆n. Yua kơ tơlơi prăk ngă. Anŭn ta pơmĭn lĕ, lĕ hmâo prăk mơak. Ƀu djơ̆ ôh met wa. Hmâo prăk rŭng. Anŭn yơh tơlơi prăk, tơlơi mơdrŏng sah ñu dua gah. Sĕ thŏng dua gah mơta. Tơdah ih thâo yua kơ tơlơi ih mơdrŏng, ƀôdah ih hmâo prăk, ih hmâo tơlơi mơak. Tơdah ih ƀu thâo yua hiư̆m pă, ñu biă tơlơi rŭng. Yua anŭn hrơi anai ta ƀuh abih bang ană čar kơmar ta anai djăp anih djăp tring rŭng răng. Yua kơ tơlơi prăk kăk tăp năng ih ƀuh mơ̆n. Yuan ñu pô sĭ ană biă đa tlĕ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Dăng Yuan ñu pô người Việt với người Việt mơ̆n. Ñu sĭ ƀơi anih Campuchia ñu iâu con casino. Ƀơi Trung Quốc ih ƀuh mơ̆n. Hơnai yap anih đao lửa anŭn. Ƀơi anih Campuchia. Anŭn đa rơnŭk mơ̆ng đưm ta hmâo mơ̆n sĕ anŭn ƀu hmâo ôh. Rơnŭk đưm ană ƀôn sang ta ka ƀu lĕ ôh arăng, ană ƀôn sang ta wê kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô đôč. Hmâo tơlơi khăp mă. Plơi anai nao plơi adih, čuh mơnŭ, čuh rơmô, čuh apui, čuh bao. Laih dơ̆ng, djơ̆ ñu blan mă mơ̆ng blan 12, truh blan 1, blan 2, blan 3, anai ñu pai hor ngol ngor, djă hor ngă, djăp anih hyu. Hơnai hiư̆m pă. Ƀu khĭn hyu dơ̆ng tah. Ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta hơnai Việt Nam ta hơnai hiư̆m pă. Ñu ih trŭn, đưm đă hlâo ih hyu pơtlĕ, ih huĭ rơmô, kơbao rơmô. Hlô mơnơ̆ng la. Anŭn ih huĭ. Hơnai kơ ta huĭ, huĭ mơnuih. Mrô sa huĭ kơ yua thŏng, mrô dua công an. Ƀuh lĕ huĭ yơh. Yua kơ lĕ, mơnuih. Ñu lĕ kiăng kơ prăk. Ih hmâo prăk kah? Ih hmâo tơlơi hơdip. Ih hmâo prăk, hmâo tơlơi hơdip ñu ngă čăm ƀing tŏp tăng ñu mă krư̆ ih đa. Hơnai ƀơi anih Việt Nam yua thŏng hơnai yua mŭt djăp sang tăm. Mơ̆ng anŭn wơ̆t anih kring Phú Thiện. Anŭn ta pơmĭn lĕ hiư̆m pă lĕ. Đa lĕ hmâo prăk mơak hmâo. Anŭn kơ mơi kiăng mơtă mơtăn abih bang ayŏng adơi met wa, plơi pla. Ƀing ih dŏ anih ta jĕ, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Tăp năng đa dŏ pơ Mi, lu anih. Tơlơi mơak ƀu djơ̆ kơ prăk ôh. Tơlơi mơak yua kơ ta pô. Yua kơ lĕ kơ ta kiăng ruai yua ta pô lĕ. Ta pơmĭn mă ta ñrăng pral, hmâo prăk ƀơ̆ng kuah tlam ta mơak yơh. Laih dơ̆ng tơlơi mơak lĕ ta ĕp ta pô. Tơlơi mơak ƀu djơ̆ prăk mơak yua kơ prăk ôh. Mơak ta pô, mơnuih ta pô. Prăk ñu ƀu thâo pơmơak ta ôh. Prăk lĕ ñu thâo prai ih, lĕ thâo pơdjai ih, tơdah ih ƀu thâo yua. Ƀu tơdah ih thâo yua, hiư̆m pă, hmâo kut kyâo, hmâo ayŏng adơi, lĕ pơmơak ih, hmâo. Tơdah ih thâo yua. Samơ̆ kơ ƀuh anai rĭm čô ană mơnuih, ƀơi rŏng đa, ƀu hmâo tơlơi thâo yua, sa tơlơi rŭng răng. Yua kơ lĕ ta kiăng lĕ, ƀơi ta ƀuh lĕ anih lŏn čar Việt Nam hơmai, hơnai. Ruă anet prăk, ruă prăk, prăk sel, ih đĭ dêh ta kiăng lĕ, ka ƀu lĕ đĭ hăng đa, đĭ dơ̆ng wang. Ñu brơi thâo dŏ kôn mơ̆n, phak prăk mơ̆n. Laih dơ̆ng đa ñu đĭ wang, pơ ih dŏ sang, tơdah ih lui pơ lăm sang, ñu nao mă mơ̆n. Pơ arăng yap giao thông. Hiư̆m pă lĕ giao thông? Giao thông lĕ ih đuaĭ nao rai kah. Anŭn kah ñu yap ih đuaĭ nao rai ñu thâo kăn mă tơdah, tơdah ih hmâo mơnil anai. Tơdah ih hmâo pơnai anai. Tơdah ih hmâo apui anai. Ih hmâo trŏ đon anai. Pô ih hmâo hră anai. Ñu pha mă tơlơi phiăn yơh. Pơ anai, rơdêh hmâo đuaĭ hyu ôh. Lui pơ sang đôč. Ñu mă phak prăk mơ̆n. Pơ mơnuih rah anai hmâo tin brâo dơ̆ng kơ mơi hmâo mă hơnai lĕ ƀing dŏ nhậu ƀăng quán. Luật brâo hơnai Tô Lâm trŭn anai. Anŭn anai ƀing glăk dŏ nhậu ƀăng quán anai hiư̆m pă. Ƀing công an nao giao thông. Ñu đo độ cồn. Glăk tơ ñu tơpai ƀăng quán mĕt wa. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Hơdră tơlơi phiăn luật tơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ. Tô Lâm ngă lĕ. Anŭn ta ƀuh anŭn. Chuyện lạ có thật ƀơi anih lŏn čar Việt Nam lu mă mĕt wa. Anŭn tơdah mơi ruă ruê, ƀing ih mlĕ kơ mơi ruă ruê ƀlŏr xuyên tạc. Tơdah ih lăng ƀăng trang kơ mơi trang Facebook ih tơ ih ƀuh. Hơnai lĕ gah mă Jrai New Free anai kâo đĭ ƀiă ƀiă anŭn đa dua video, đa klâo video đôč mĕt wa. Kâo kăp pap ñe abih bang tơ ih. Anŭn kơ mơi đĭ tang hơnai lĕ gah Facebook. Yua kơ lĕ ƀăng Facebook lĕ ñu mơi đuaĭ hyu pơrngao mă bruă pơrngao mơi hmâo mơ̆n dah đĭ. Pơ kơ anai gah anih anai tơlơi Jrai New Free anai lĕ mơi dŏ ƀăng sang văn phòng kah. Ƀăng phòng mơi dŏ kah mơi thâo mă bruă. Anŭn yơh ƀu sang. Pơ tơdah mơi đuaĭ hyu mơi thâo mă bruă ôh. Pơ Facebook hiư̆m pă. Mơi hmâo mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam ñu mơit kơ mơi, mơi dưi, ƀơi rơbat, ƀơi mơnă mơi dưi pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai ngă kơ ană ƀôn sang. Ih ƀuh laih, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hơnai rŭng pơmă. Ka ƀu lĕ rŭng ƀing lŏn rô anai rê. Pơ mơnuih ƀôn sang ta. Ih ƀuh. Rơdêh tơ gơ̆ rơdêh blơi rơdêh sô. Blơi 3 triệu, 4 triệu, đah triệu krah. Blơi rơdêh anŭn lĕ kơ kiăng anai čar djuh anai, anŭn kơ kiăng ñăm anai, đa anŭn kơ kiăng ia anai, tơlơi phiăn. Anai čơrê pê anai. Ñu nao mă hĭ rơdêh anŭn lĕ. Hiư̆m pă lĕ. Kơ thâo ƀing ƀơ̆ng lĕ. Rơnŭk ih anai rơdêh rơnŭk Honda anŭn jing tơkai rơbat ih yơh. Ñu nao mă hĭ tơkai lĕ lĕ anai nao. Tui hăng Yuan lĕ ñu lĕ, Yuan ñu lĕ jing tài sản ñu nao. Prăk mah. Anŭn yơh. Samơ̆ tài sản ană ƀôn sang ta đưm đă ta hlâo mơsĕ kơ mơ̆ng ka mơ̆ng Yuan ta, tài sản ta quý nhất ñu kơ rơmô kơbao. Rơmah rơman. Ta đưm dih. Mdrŏng ta čing tơnah ta anai. Čeh tôk ta anai. Tài sản ta anŭn, anŭn kơnăm yôm kơ ta anŭn, tơlơi hơdip ta anŭn. Pơ Yuan ñu mă, mah prăk. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, tài sản ta gơ̆t. Rơdêh anai yơh. Nao sang ih drao anai. Ih đuaĭ hyu, nao pơ hmua ih anai. Nao pơ ñăm anai. Nao pơ kiăng djuh anai. Rơdêh anŭn yơh. Pơ ñu nao mă hĭ anŭn hiư̆m pă. Ƀu hmâo pha ria ñu nao čŏng hĭ tơkai ih. Ƀu ñu nao ƀôn sang. Anŭn anai kơ mơi ruă ruê lĕ grăp hrơi mông brơi tơ ih ƀuh klă kơ Yuan ngă. Leh pơ ih thâo hiăp kơ tơ̆ng hrơi čô. Ñu ră anai yơh yua mơ̆ng luật mơ̆ng tơlơi giao thông, ih khŏm hrăm mơ̆ng tơlơi phiăn giao thông ñu anŭn ñu hmâo. Gơ̆t ñu dưi ngă, gơ̆t ñu ƀu dưi ngă. Tui kơ mơi ƀuh anai mơ̆ng mơnuih kơnuk kơna cộng sản anai lĕ ñu lợi dụng mơ̆ng nội bộ ñu hiư̆m pă. Lợi dụng chức quyền áp đặt người dân ñu kiăng ƀơ̆ng prăk. Ñu mă prăk ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn ôh. Ngành công an lĕ ñu mă, tui mă kơ prăk ñu mă, ñu mă lĕ ƀing tơlơi dŏp, kiaŏ mă mơnuih tơlơi dŏp. Anŭn yơh. Ƀing pơdjai mơnuih, công an anŭn. Pơ ngành ñu ƀing tơpul mă prăk kơ giao thông, ñu mă rơdêh ñu. Pơ ƀing bộ đội, kơ̆t ñu, bộ đội lĕ ñu, nao wai, nao tơl pơtlê anai. Ling kơhan pơtlê dih, huĭ čar arăng mŭt blah. Bộ đội anŭn. Pơ ƀing hơnai ñu iâu, cơ động, ƀing du kích anŭn. Tŭ mơ̆ng plơi, nao wai ană ƀôn sang. Anŭn ñu mĕt wa ñu hmâo tlâo kơdrĕč, pă kơdrĕč, tui anŭn. Pơ ră anai tui ta ƀuh anih lŏn čar Việt Nam ñu loạn ñu. Anŭn yơh. Công an ñu dŏng ƀơi lan mơ̆. Mrô sa lĕ, giao thông. Dŏng ƀơi lan, kiăng đa ƀu tlôn dơ̆ng công an. Kiăng đa ƀu tlôn dơ̆ng ñu iâu an ninh. Kiăng ƀu tlôn dơ̆ng ƀing bảo vệ anŭn ñu iâu cơ động anŭn. Anŭn yơh. Kiăng đa ƀu tlôn dơ̆ng ƀing bộ đội. Năm ba anai. Nao găn mă hơbôh rơdêh ană ƀôn sang. Pơ anŭn ta pơmĭn lĕ abih bang bruă kơ ñu anŭn lĕ. Či ƀơi. Ană ƀôn sang lĕ kiăng mă bruă. Ñu nao hma. Čeng, ta lĕ čoh dlê. Pla drăm gơnam. Ngă hmua pơdai. Rah kơtor, pla pơdai, pla kơtor. Ta kơ hmâo prăk, ta đóng thuế kơ ñu, čem kơ ñu. Samơ̆ ñu nao mă hĭ rơdêh ih. Nao găn ih, nao čong dlê ñu mă mơ̆. Đĭ rơdêh đuaĭ hyu ñu mă mơ̆. Hiư̆m pă hmâo prăk ih tuh jia kơ ñu. Ih hmâo prăk đóng thuế kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi ƀuh ră anai tơlơi lĕ cộng sản Việt Nam lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo tồn tại ôh. Tŏ mơ̆ hrơi anai mĕt wa. Anŭn Amêrika ƀu ră ruai ôh nước Mỹ hơnai ñu ih hmâo thông tin rê ru ri kơ tơlơi, kơ bruă Mỹ srơ lăi Việt Nam dơ̆ng. Tơlơi anŭn tơdah ñu hơnai lĕ Việt Nam hơnai ƀing rŭng ƀu wă arăng lu ană mơnuih ƀuôn sang thông tin báo chí hơnai lĕ arăng nao phỏng vấn ƀing ană ƀuôn sang, phỏng vấn ling kơhan, phỏng vấn ƀing gah công an. Anŭn lĕ tơdah ih ƀuh Việt Nam anai hmâo tơlơi rŭng, arăng či blah anai ñu pă. Ñu lĕ kâo prăp met đuaĭ hlâo kâo kiăng blah ta ñu lĕ. Blah kơ pơdjai ñu lĕ. Ai ñu lĕ. Kâo thâo pơtlaih tlôn kâo đôč. Tơ anŭn ñu pơhiăp ih ƀuh. Ñu hmâo trung thành với nhà nước, hmâo trung thành với đảng, jing. Hơnai ñu dŏ ngă, ngă kơ prăk ƀu djơ̆ ngă kơ tơlơi lŏn ala ôh. Yua kơ lĕ đảng ñu anai là mất lòng tin với dân. Ka ƀu lĕ mất lòng tin với dân. Mất lòng tin trong nội bộ đảng. Ƀing ñu pô hơnai. Anŭn ƀă. Anŭn mông anai mĕt lah čun tơnŭm bơni ayŏng adơi, mĕt wa ƀuôn sang anai tơčĕ ih sem lăng tơlơi mơnit anai kơ mơi mơđung Jrai New Free. Rơkâo ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo kơ tơlơi rơtlai. Mơ̆ng